Denge gel, Denge Kurdistani. جنابندان اوچیان رادیو دنگه گلدن باش کدارین هیجا ایرو 23 چلی 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 8 لامده ده امن اوچین سرت به پیشکش بکندم دم آزاده ریپراپویه هیتا ایمرالیه دن پارتیج بو هفدیتنا دویمین ابره بر اپوره دو جاره کدن چو ایمرالیه چاول ری بوکو هفشاردار باجر مزینا مردین احمد ترشی ده هیتی ده جیه بگیره لیدی سا ده هیتی ده تنه پارلمنتری دن پارتی پروین بولدان و سüreye öndercih digerin. Heyet cigara ve geriya لگور آگاهیان هفدیتنا برای براپوره 4 ساعتان دوام کریه. هیئت دم پارتی 28 کانون ایج برای براپوره جویا بو. پیشی و هفدیتنه به سروکن پارتیان سیاسی سیاست مدارن لگرتی که او گلک عالی انتن ره هفدیتین کربون. هیئت درباره وان هفدیتنان ده هفده هیچلی داخویانی اکدابو. دست شانکره بکو پارتیان سیاسی پیشگیری آخوی آجبو پیواجوی آشتیه راگی هندنه. جاری کدیم بومبلیگری لتشرین باراندم بریندار هنر لگوری آگاهین هاتن ورگرتن گلیکو لتیجی ایریشان لبنده و تشرین نوبت برخدان دیگران راست راز جالی دولت آترک و هاتن هدف گرتن هات راگانو کو ایریش بشودن پیکاتی و بریندار هنه حتی نه دی ایریشن دولت آترک آدی جی بنده و تشرین ده 20 سیویل هاتن قتل کردن جنا جوان آدیری شال سر تشنه ده بگیران بیریندار بو شهید بو کمیته مالباتن شهیدان آباکروشاتی سوری راگاند کو ولاتیا بناوه رئیس محمد علی یا کو دیری شپازی چله یالدی برخوده رن بنده تشنه ده بیریندار بو شهید بو ارتش ترکادا گیر کرده بازی چله ده یکسر برخوده رن بنده تشن nöbetdari dikirin bu mübaran kere bu de enjam de karkere tendürüsti Ömer Hasan o hevdu hevjin Heyza Muhammed o Abdul Edhav Ali endam mesele ve beriye khosera kantona Fırat'e Osman İbrahim şehit bubun o 19 siviji denavde xwendekar Roniz Muhammed Ali birindar bun İro Jironiz Muhammed Ali lene xoşxane kurbane şehit bu دولت آترک لگونده گرده دپویا آوی بمباران کرد دولت آترک ادا کر ایریشن سر روجاوا دوام دکه دو دپویا آوی یا گونده گیری یا کوبانه بمباران کرد درباره بمباران دا آگاهی برفره نهاتم دست خسته لفرانسای مشادرش آپنگا و آزادی جریبر آپوره چاره سری جی پرسکریکرا کورت ره دو روز لپای خوشت چالکر و 26 روز ل 26 باجاران بمشین گهیشتن باجاره ونسی لپیشه شهرداری باجاره داخویانی دان و دیار کرن کو آزادی ریبراپو آزادی کردستانی گریدایی هفن چالکوانن بالکشان سرگیرینگی پیواجوی گوتن اف پیواجو نیا سیستبون و بندواریه برواجی پیواجوی مزنکرنا برخودان و تکوشینه حوجه امجبو چاره سریا دست ریبراپو خورد بکن پشت داخویانی چالکران جاره کدن دست بمشه کرن ده منطمه بلاوو کم بیوگرافیا ریبراپو تیجتا ایمرالی هاتن بلاو کرن هر و برخصن جواکی و پارتیان سیاسی ره هفدیتناتن کرن و دوسیه یک پیشکشی رای داران هاتیه کرن مشادرش و ایرو روژا سیانده جباجار نانتیس افرانسه دوام بکن دما مشادرج آل آلمانی دیار بو کردن اروپای جب آزادی ریبراپو دست به مشادرج دیکن مشتنا بران نه او 14 ثبات ده دست بدیکه هر وقت چالکوان جباجر آلمانی هل برنه حتی فریبورگ و بمشن چالکی و 15 ثبات به مشامزن فرانسای باجر استراسبورگ دوام بکه تپاین کوج فرانسا آلمانیا سوئیسرا آوستریا انگلیستان و ولایت اندنی اروپای به صدان جوان تولیم شی ببن کمیته آماده کار تکل داری
çalakê daxuyanek da got em komploya navnetewê ku li dijî rêbera Fuatê Pêkanî şermezar dikin. Em ê li hemberî komployê bibin yek û dîwarên sîstema qirker û işkence ya îmralî hilweşînin. Li dijî faşîzm û mêtingeriye em ê bi duruşmaya kes nikare roja me tarî bike têkoşîna xwe mezin bikin. Heta ku azadiya fîzîkiya rêbera Popêk bînin ê têkoşîna me berdewam bike. Devleta Tirka dagirker li Gîsenê hate protesto kirin duh li Almanya bajarê Gîsenê gelê Kurd di çalakiyê de bû. Gelê Kurd û dostên xwe êrişên Devleta Tirka dagirkeriyên li ser Rojavayê Kurdistanê bi meşeke protesto kirin. Çalakî û pêşengtiya nav demê hate pêkanîn di çalakiyê de hat diyarkirin ku êrişên Devleta Tirkiyeyên li ser welatiyên sivîl sûcên li dijî Murvaniyê ne. Girsiya gel bi duruşmayan berxwedana gelê Rojava silav kirin. Çalakiya girsiyê bi bang ji bo têkoşîna hevpar bi dawî bû. Polisên Tirkzedê çil kesan bi işkenceye girtin bin çavan Partiya Sosyalîsta Bindestan SP mesajinen Sosyalîst SKM û Federasyona Komereyên Ciwanên Sosyalîst SGDF êriş operasyona ku duh sibeheyê li dijî endam û rêveberên wan hatiye binçav kirin. Bi çalakiyên Girseyê şermezar kirin. Girseya ku li pêşê operaya Sûreya ya li Kadiköyê kom bû û xwestin bimeşin. Polisên Devleta Tirk girse dorpêç kirin û bi awayekî hovanî êrişî girse kirin zêdeyê çil kesan jî bi işkence girtin bin çavan de. Girsiyê bi duruşmayan helwesta polîsan şermezar kir. Parlamenterê Dem Partiyê Çiçek Otlu û Kezban Konukçu û Geleksazî û partiyên siyasî piştgirî dan çalakiyê. Girsiya ku piştî binçavkirinê li derveyê dorpêçê man û gel li derdorê bertek nîşanî binçavkirinê dan û duruşum bers kirin. Polîsan nehiştin ku ketkarên çepemenî dîmenan bigire. Wezîrê Karê Derve Sûriyê Şeybanî bank li Kurdan kir. Wezîrê Karê Derve Rêveberiya Demkiya Şamê Esad Hasan Şeybanî li ser hesaba xwe ya X'ê bi Kurdî û Arabî peyamek parve kir. Hasan Şeybanî di peyamê xwe de wiha dibêje Kurd li Sûriyê bendavî û ronahiyê li cihêrengiya gelê Sûriyê zêde dikin. Civaka Kurd li Sûriyê ji aliyê rejima Esad ve rastî neheqiyan hatiye. Em ê bi hev re welatekê ava bikin ku herkes tê de wekhevî û adaletê hîs bike. Platforma çandiniya wanê hat avakirin odaya endeziyarên zîratê şaxa wanê têkildarî pirsgirêkên di sektora çandinî sewalkarî û xurekan de daxuyanî da. Nûnerên 13 rêxistinên civakî sivîl tevlî daxuyaniyê bûn. Di daxuyanî de hat ragihandin ku wan platforma çandiniya wanê avakiriye. Serokê odaya endeziyarên zîratê şaxa wanê Engin Işık diyar kir ku ji bo pirsgirêka çandiniyê bi awayekê mayîn de çarîser bikin wan platformek avakirine. Kolbereke Kurd bi navê Sora Weysî ji xelkê bajarê se qisê de encama gulêbarana Hêzên Îranê de giranî birîndar bû. Saro Weysî yê 18 salî rakirin nexweşxaneyê Selahattin Eyyûbî ya li bajarê Bane. Sala borî 345 kolber li deverên sînoriyên Rûşatê Kurdistanê de êrişên Hêzên Îranê de hatine kuştin an jî birîndar bûne. Li parkekê li Almanyê êriş bi kêrê hatiye kirin yek ji zarok du kes mirine. Li gorî medya Alman li navên de bajêr li parkeke bi kêrê êriş hatiye kirin. Hat ragihandin ku êrişê de du kesan jiyana xwe ji dest dan ku yek ji zarok bû. Li gorî agayan gelek kes jî birîndar bûne. Park ji alî hêzên ewlekariyê ve hatiye dorpêç kirin hat gotin piştî êrişê polîsan gumanbar girtine. Bele godan cemen çên serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.